Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Şu anda ben Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh'un beyan ettiği bazı konulardan bahsedeceğim. Bunlar direkt olarak yahut da dolaylı olarak Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam ile alakalıdır. Bunda birçok ders verici şeyler vardır. Önümüze çıkar. Bunlardan bugün dahi yol bulabilmek mümkün. İlk olayı Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın birinci beyanı tebliğ konusundaki coşkusu ve nasıl cemaati görmek istiyordu. Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam İslam tebliği için nasıl coşku duyardı ve nasıl sancısı vardı kalbinde ve cemaatin üyelerinde de onu görmek istiyordu. Bu konuda Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın düşüncelerinden bahsederek Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam İslam tebliği için çok acayip düşünceler aklına gelirdi ve gece gündüz şunu düşünürdü. Bu mesaj dünyanın dört köşesine ulaşsın. Bir seferinde teklif etti. Bizim cemaatimizin elbisesi ayrı olsun ki herkes kendi zatında bir tebliğ olabilsin. Bunun üzerine değişik teklifler ileri sürüldü. Yani bir tanım olsun. Bu Ahmedidir. Ve ayrı bir tanım bir şey değildir. Şüphesiz kendisinin arzusu bu olacak. Böylece nasıl bir elbiseyi görerek ve ameli ve itikadi durumu görerek insanların dikkati çekilecek, orada kendisi de hissedecek. Ben bir Ahmedi olarak tanınacağım. Onun için ameli ve itikad durumu, inanç durumu düzgün tutmalıyım. Onun için bugün dahi bu hisse sahip olmamız lazım. Bizim elbisemiz tabii ayırt edici değil, fakat en azından bizim durumumuz öyle olsun ki biz insanlar onu görerek bizi tanıyabilsinler. Bu Ahmedidir ve diğerlerden ayrıdır bu. Elbiseden bahsediliyordu. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki bir muballig ve din görevini yapan nasıl olmalı? Diyor ki tebliğ için şu dahi gereklidir ki muballigin yüzü
çehresi müminlercesine olsun. Hudamul Ahmediye nasihat ederek dedi ki ben Hudamul Ahmediye'nin dikkatini çekiyorum. Onların zahiri çehreleri İslami talimata göre olmalı ve onların kendi sakallarında ve elbiselerinde sade olmalıdırlar. İslam size temiz olmanızı istiyor ve temiz elbise giymeyi yasak etmiyor. Elbiseniz temiz olsun diyor. Bunu yasak etmiyor. Aksine emrediyor. Siz zahiri temizliği gözlerinizin önünde bulundurun ve kirliye, kötülüğe yaklaşmayın. Fakat elbise de külfet olmamalı. O yasaktır. Aynı şekilde belli bir müddet sonra bazı insanlar bakarlar elbiselerine. Cekete bakmak, acaba bir kir üzerinde var mı? Bu da boş bir şeydir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a bazen güzel elbise getirirlerdi insanlar ve kendisi kullanırdı o elbiseleri. Fakat hiçbir zaman elbise öyle dikkat etmedi ki gece gündüz ona baksın ve dersin ki benim elbisem kirlenmesin diye gece gündüz o his üzerinde yoktu. Elbiseyi temiz tutmak yasak değil fakat aşırı derecede dikkat etmek ve zamanın büyük bir kısmını bu gibi işler için kullanılmak aslında sevimli değildir. Bazı kimseler o kadar aşağılık kompleks içinde olurlar ki ben gördüm bazen ziyafet zamanında şöyle bir elbise olmalı, şöyle bir elbise, ceket olmalı derler. İnsanın yanında ne elbise olursa olsun aynı elbise ile diğerlerle itimat ile görüşmesi lazım. Asıl nefaset, temizlik ve çıplaklığı örtmektir. Eğer çıplaklığı örtecek bir elbise varsa ve hiçbir insan mahrum ve bir insan mahrum oluyorsa ki şu çeşit şekilde bir elbise yok ve ceket yok bende, din yok, dünya vardır derse vakıf hayatları, vakıf zindagi ve müvellikler için bir ders vardı bunda ve cemaatin üyeleri için de bir ders vardır. Zahiri manada zahiri şekle o kadar dikkat etmeyin ki asıl gayeniz arka plana itilsin. Yahut öyleler dahi vardır ki temize dikkat etmezler. Onların dahi unutmamaları lazım. Nezafet, temizlik dahi imandandır. İtidal olmalı. Orta yol olmalı. Ne bu tarafta eğilelim ne de bu tarafa eğilelim. Tebliğ ile alakalı olarak bir olaydan bahsediyor. Diyor ki tebliğe pek önem verilsin. Delhi'ye gitti ve dedi ki bu sefer burada Delhi'de benim için hayret verici şöyle oldu bir olay. Delhi'deki insanlar dahi şimdi tartışmıyorlar boşu boşuna. Fakat daha önce de ben her ne zaman buraya geldiysem Delhi'nin her çeşit insanları benimle görüşmek için gelirlerdi ve çok tuhaf bir şekilde tartışırlardı. Ve onlardan hiçbirisi akıllı birisi bir söz söylememişti. Ben hatırlıyorum. Ben o zaman küçüktüm. Buraya geldim ve kendi akrabalarımın yanındaydım. Hyderabadlı bir akrabamız bizim ninemizin yanına geldi. Hazreti Ammacan dahi oradaydı. Bana işaret ederek sordu. Bu oğlan kimdir? Nine dedi ki filanın oğludur. Yani Hazreti Ammacan'ın ismini söyledi. Hazreti Ammacan'ın ismini duyar duymaz bana dedi ki senin baban ne gürültü yapmıştır. İnsanlar diyorlar ki İslamiyet aleyhinde birçok söz söylüyor. Hazreti Müslim o diyor ki ben o zaman küçüktüm. Ben üzüleceğime ve Fatih Mesih tartışmasını iyi biliyordum ve Fatih Mesih konusunda ben söz söylemeye başladım. Dedim ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam yanlış şunu söylüyor. Hz. İsa Aleyhisselam vefat etmiştir ve bu çağda
gelecek olan Mesih ve Mehdi bu ümmet içinden gelecek idi. Diyor ki ben Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden İsa Aleyhisselam'ın vefatını ispat eden ayetlerden ya İsa inni mutavaffika ve rafika ileyya ayeti kerimesi benim ezberimdeydi. Ben onun hakkında bütün konuyu açıkladım iyi bir şekilde. O da hayret içinde kaldı ve dedi ki gerçekten bundan ispat ediliyor ki Hz. İsa Aleyhisselam vefat etmiştir. Fakat bu mollalar niye gürültü yapıyorlar? Ben dedim ki o zaman bu mollalara sorun. Fakat ninenin tepkisi ne oldu? Bizim ninemiz gürültü yaptı. Tövbe et tövbe. Bu çocuğun zihni zaten bozuktu. Sen onu küfür üzerinde, kafirlik üzerinde pekiştirdin. Kuvvetli kafirlik üzerinde sen onu kafir yaptın sen onu. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir eshabının tebliğ yolundan beyan ederek dedi ki Müslim Maud radıyallahu anh Miya Şer Muhammed fazla tahsilli değildi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eski eshablarındandı. Fenafid din gibi bir insandı. Faytonu çalıştırırdı. Banga giderdi arkadaşlarla birlikte, binicilerle birlikte ve onları oturtur faytona ve onlarla konuşurdu. Al-Fazıl getirirdi, cebinden çıkarırdı gazeteyi ve sorardı. Aranızdan okuyabilen birisi var mı? Eğer birisi olursa okuyabilen ona derdi ki bu gazete benim adıma gelmiştir. Lütfen onu okuyun. Orada oturan insan bir maşgale ister. O da okumaya başlardı. O gazeteyi okuyunca tartışırdı. Bu ne yazılıdır? Bunun anlamı nedir? Yani kendisi sorardı. Miya Şer Muhammed. Ve böylece tartışırdı ki onun okuyanın zihnini düşünerek cevap vermesi gerekirdi. Ve zihnine yerleşirdi söz. Hz. Müslim o diyor ki o olayı bana anlattı. O zamana kadar onun vasıtasıyla 12 insandan daha fazla Ahmedi olmuştu. Al-Fadıl yahut Al-Hakım okutması neticesinde. Ondan sonra birkaç sene hayatta kaldı. Bilmiyorum kaç kişi bu şekilde Ahmedi oldular. Kısacası bu gerekli değil ki bir iş yapmak için büyük bilginler lazım. Öyle bölgelerde nerede okuyabilen bir insan yoksa eğer cahil bir Ahmedi dahi olursa Ahmet cahil bize gönderilsin. Biz ona sözlü olarak meseleler anlatabiliriz. Küçük cemaat, uzak cemaatler için özel bir talimat vardır ki işe girelim. Eğer biz beklersek ki bilgili bir insan gelirse o zaman onların gelinceye kadar kaç zaman aradan geçecek. Şimdi buna rağmen Allah-u Teala'nın lütfuyla cami Ahmediye'lerde çok sayıda murabbiler yetişiyor fakat yine de ihtiyaç tamamlanamıyor. Mustakbilde, gelecek mustakbilde, yakın mustakbilde, yakın gelecekte. Çünkü ulemalar dinin inceliklerine dahi giriyorlar. Onun için fazla zaman tahsil görmeleri lazım. Tabi dinde incelikler olur ve onları öğrenmek için uzun zaman gerekli. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna rağmen dedi ki, diyor ki ad-dinu yusrun, din kolaylığın ismidir. Onun için davet elallah için gerekli değil ki tartışmalar ve büyük seminer vesaire olsun. Duruma göre yol bulmamız lazım. Bu çağda dahi birçok Ahmedi vardır. Onlar kendi zihinlerine göre tebliğ yollarını çıkarırlar ve Allah-u Teala'nın lütfuyla başarılıdırlar. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam ve Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalevi'nin müşterek bir dostluğunun bir olayından bahsediyor. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın
zamanında enteresan bir olay oldu. Bir dostu vardı ki Mevli Muhammed Hüseyin Betalevi'nin dahi dostuydu. Adı Nizamuddin idi. 7 defa hac yaptı. Çok güler yüzlü birisiydi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve Mevli Muhammed Hüseyin Betalevi her ikisi ile dostane ilişkisi vardı. Onun için ne zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam memur olduğunu iddia etti ve Mevli Muhammed Hüseyin Betalevi kafirlik fetvası verdi. O da çok üzüldü. Çünkü Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hayırına pek inanıyordu. Ludhiana'da kalıyordu. Ve muhalifler Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde bir şey söyledikleri zaman onlarla tartışırdı. Ve derdi ki siz önce Mirza Bey'in durumuna bakın önce. Çok iyi bir insandır. Ve ben onun yanında oturdum ve kaldım. Eğer Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'dan bir şey anlatılırsa hemen kabul etmek için razı olur. Asla aldatmaz insanları. Eğer Kur'an'dan kendisine ders verilirse ki iddiası yanlıştır, o zaman inanırım mutlaka kabul edecek. Birçok defa insanlarla tartıştı ve derdi ki ben her ne zaman Kadiyan'a gidersem bakacağım nasıl kendi iddiasından tövbe etmiyor. Dedi ki ben Kur'an açarak önüne koyacağım Mirza Bey'in Mesih Maud Aleyhisselam'ın önüne ve Kur'an-ı Kerim'in bir ayet-i kerimesi Hz. İsa Aleyhisselam'ın gökte diri olduğunu gösterirse hemen onu kabul edecek. Ben inanıyorum ki o Kur'an'ın sözünü dinleyerek asla bir şey söylemiyor. Sonunda bir gün aklına geldi. Ludhiana'dan Kadiyan'a geldi ve gelir gelmez Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki siz İslamiyet'i terk ettiniz mi ve Kur'an'ı terk mi ettiniz? Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki hayır, bu nasıl mümkün? Ben Kur'an'a inanıyorum ve İslam benim dinimdir. Dedi ki elhamdülillah ben insanlara aynısını söylüyorum. Kur'an'ı asla bırakamaz. Sonra dedi ki peki eğer ben Kur'an'dan yüzlerce ayet gösterirsem Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın gökte diri olarak göğe gitmiştir. Sen o zaman inanacak mısın? Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki yüzlerce ayet, eğer sen bir tek ayet bana gösterirsen ben inanacağım. Elhamdülillah dedi. Ben insanlarla aynı şekilde tartışıyorum. Mirza Bey'i söz kabul ettirmek zor değil. Boşu boşuna gürültü yapıyorlar insanlar. Sonra dedi ki peki yüzlerce değil. 100 ayet ben gösterirsem İsa'nın diri oluşu konusunda inanacak mısın? Dedi ki ben söyledim. Bir tek ayet gösterirsen ben inanacağım. Kur'an-ı Kerim'in 100 ayetine nasıl inanma gerekliyse aynı şekilde bir tek kelimesine inanmak dahi gereklidir ve amel etmek gereklidir. 1 ve 100 ayet söz konusu değil. 100 değil ve 50 ayet ben gösterirsem sözü veriyor musun? Terk edeceğim iddianı. Mesih Maud Aleyhisselam yine dedi ki ben söyledim. Bir tek ayet göster, ben inanmaya razıyım. Şimdi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kuvvetli bir şekilde onu söylüyordu. O da şüphe ediyordu ki belki bu kadar ayet Kur'an-ı Kerim'de yok. Sonunda dedi ki 10 ayet eğer ben gösterirsem inanacak mısın? Mesih Maud Aleyhisselam güldü ve dedi ki ben daha önce söylüyorum, siz bir tek ayet gösterin. Tamam dedi. Ben şimdi gidiyorum. 4-5 gün sonra geleceğim ve size Kur'an'dan öyle ayetler göstereceğim. O günlerde Mevlevi Muhammed Hüseyin Betalevi Lahor'daydı. Ve Hazreti Halife, 1. Halife de oradaydı. Ve Mevlevi Muhammed Hüseyin Betalevi ile orada bir tartışma yapılacaktı ve şartlara karar veriliyordu. Mesih Maud Aleyhisselam ile tartışması olacaktı ve Mevlana Nuruddin radıyallahu anh ve Betalevi birbirleriyle mektuplaşıyorlardı bu konuda. Tartışmanın konusu şuydu: Vefat-ı Mesih, Mesih'in ölümü. Mevlevi Muhammed Hüseyin Betalevi derdi ki Kur'an-ı Kerim'in tefsir edicisi hadistir. Eğer hadislerden bir şey ispat ediliyorsa o zaman Kur'an-ı Kerim'in sözü olarak kabul edilecek.
Bunun için hadisler bakımından ölüm kalım, İsa Aleyhisselam'ın ölümü yahut hayatı konusunda karar verilecek. Mevlana Nuruddin radıyallahu anh diyor ki Kur'an mukaddemdir, üstündür ve Kur'an'dan ispat etmelisin. Günlerce bu tartışma oldu, devam etti ve onu özetlemek için ve şu yahut bu şekilde Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalvi ile tartışılsın. Hz. Mevlana Nuruddin radıyallahu anh onun birçok sözünü kabul etmeye devam etti. Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalvi çok memnundu. Ben kabul ettirmek istediğim şartları kabul etmişlerdir. Miye Nizamdin bu arada oraya geçti ve dedi ki şimdi bütün tartışmaları bırakın. Ben Mirza Bey ile görüştüm ve tövbe etmeye razıdır. Ben sizin dahi dostunuz ve Mirza Bey'in dahi dostuyum. Onun için ben bu ihtilaftan çok eziyet duydum. Ben bilmiyordum ki Mirza Bey'in tabiatinde hayır olduğunu biliyordum. Onun için onun yanına gittim. Ve söz aldım ondan. Kur'an'dan 10 ayet Hz. İsa Aleyhisselam'ın göğüne gittiğini göster. O da İsa Aleyhisselam'ın berhayat olduğuna inanacak. Öyle bir ayet bana göster. İsa Aleyhisselam'ın gökte yaşadığı konusunda. Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalvi öfkeli bir insandı. Dedi ki sen benim işimi berbat ettin. Ben 2 aydan beri onu hadise çektim. Sen tekrar onu Kur'an'a götürdün. Miye Nizamuddin hemen dedi ki peki sen 10 ayet dahi yok mu Kur'an'da? Dedi ki sen cahildin, sen ne bilirsin Kur'an'ın anlamı nedir? O dedi o zaman nerede Kur'an ise ben de o taraftayım. O diyerek Kadiyan'a geldi ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biat etti. Diyor ki bakın Kur'an'da Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ne kadar güveniyordu Kur'an'a ve nasıl kuvvetli bir şekilde derdi ki Kur'an kendisinin aleyhinde olamaz. Bunun anlamı şu değil ki Kur'an ile alakası vardı yahut Ahmediye cemaat ile belli bir alakası vardı. Kur'an doğruluk yolunu gösterecek ve hangisi doğruluk üzerinde olacak onu destekleyecek. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam inanıyordu. Hak üzerindedir. Onun için Kur'an dahi kendisiyle birlikteydi. Onun için Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam derdi ki eğer benim bir iddiam Kur'an'a göre olmazsa ben onu hemen atacağım. Çöplüğe atacağım. Bu demek değil ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiası konusunda şüphe içindeydi. Hayır. Aksine şunu söylemenin sebebi şuydu. Kendisi inanıyordu ki Kur'an benim destekleyecek beni. Bu ümit vardır ki dünyada kendisini başarılı kıldı. Onun için her Ahmedi daima güvenmeli tam olarak ki Kur'an-ı Kerim Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve Ahmediye cemaatiyle birliktedir. Ve bu Kur'an-ı Kerim'in desteğidir. Ki her gün Ahmediye cemaatinin sayısı insanların kalplerini aydınlatarak, temiz insanların kalbini atarak onları çoğaltmaktadır. Sonra şundan bahsederek muhalefet dahi hidayete sebep olur. Diyor ki muhalefet ilerlerse cemaat dahi ilerliyor. Ve muhalefet çoğalırsa Allah-u Teala'nın mucizane yardımları dahi çoğalmış oluyor. Onun için Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna birisi derdi ki bizde çok muhalefet vardır. Mesih Maud Aleyhisselam derdi ki bu sizin ilerlemenizin bir alametidir. Her nerede muhalefet varsa orada cemaat dahi çoğalıyor. Çünkü muhalefet neticesinde birçok bilgisiz insanlar dahi bilgi ediniyorlar cemaat konusunda. Ve sonra yavaş yavaş onların kalbinde cemaatin kitaplarını okuma isteği doğuyor. Sonra kitaplar okuyunca doğruluk onların kalbini fethediyor. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına adamın birisi bir defa çıktı, dedi ki kendisine biat etti. Biat aldıktan sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ona sordu. Kim size tebliğ yaptı? O da hemen dedi ki Mevlevi Senaullah Bey bana tebliğ yapmıştır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam hayret içinde sordu. O nasıl?
Dedi ki ben Maulvi Bey'in gazetesini ve onun kitaplarını okurdum ve daima bakardım ki orada Ahmedi cemaati şiddetli bir şekilde muhalefet vardı. Bir gün aklıma geldi, ben kendim bu cemaatin kitabına bakayım ki ne yazılıdır orada. Ben bu kitapları okumaya başladım. Benim kalbim açıldı, göğsüm ve biat için hazırlandım. Demek ki muhalefetin ilk faydası bu oluyor ki ilahi cemaat böylece ilerliyor ve birçok insan hidayet buluyor böylece. Bugün dahi muhaliflerin muhalefetleri insanların göğüslerini açmaya sebep olmaktadır. Birçok mübelliglerin raporlarında dahi bu zikir oluyor ve bana direkt olarak dahi mektuplar geliyorlar ki nasıl onlar cemaatiyle tanıştılar. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh şunu beyan ederek ki Allah-u Teala Ahmedi olduktan sonra bir cahil bir insana dahi nasıl akıl veriyor bundan bahsederek ve o da hemen cevap vermeye hazır oluyor. Bundan bahsederek bir olaydan bahsediyor ve diyor ki Ludhiana'da ki bir şahs Nur Muhammed adlı vardı. Küçük kavimlerde tebliğ yapardı. Çöpçüler arasında tebliğ yapardı. Onların çoğu Hristiyan idi. Ve yüzlerce insan kendisine murit oldu. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inandı. Ve ondan sonra onun bazı muritleri dahi bazen buraya Kadiyana dahi gelirlerdi. O zannederdi ki Hz. Mirza Bey bizim pirimizin piridir. Burada bizim bir amcamız Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a muhalefet ve kendisiyle alay etmek için kendisinin dahi çöpçülerin piri olduğunu iddia etti. Başka bir şey yapamadı ve ben pirim çöpçülerin dedi ve dedi ki ben bunların lideriyim, çöpçülerin. Bir defa onlardan çöpçülerden Müslüman olmuş olanlar buraya geldiler. Onlar nargile içmeye alışık idiler. Orada bizim kendisinin çöpçülerin piriyim diyen fakat aslında Moğol idi. Onun meclisinde bir nargile gördü. Nargile için onun yanına gitti. Nargile içmek için. Müslim Mevud diyor ki bizim uzaktan amca olan dini tartışmalara girdi ve dedi ki niye Mirza Bey'in yanına geldin? Sen aslında benim müridimsin. Mirza Bey sana ne vermiştir? Onlar cahil idiler. Çöpçüler genellikle cahil oluyorlar. Bugünlerde beyan ediyor. Bundan 70 sene önce diyor ki bugünlerde yine çöpçüler biraz bilgi edindiler fakat bundan 40 sene önce yani Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında o zaman insanlar tamamen cahil idiler. Fakat bizim amcamız onlara sordu. Mirza Bey size ne verdi? Cevap verdiler. Biz başka bir şey bilmiyoruz. Fakat şunu yine anlayabiliyoruz. İnsanlar bize önce çöpçü derlerdi. Fakat Mirza Bey ile alaka olduğumuzdan dolayı şimdi bize Mirzai diyorlar. Sanki biz çöpçü idik. Şimdi onun vasıtasıyla Mirza olduk. Moğol olduk. Siz önce Mirza idiniz ve Mirza Bey'in muhalefetin neticesinde siz çöpçü oldunuz. Diyor ki Hz. Müslim o diyor ki şimdi bunlar bir latifedir. Fakat içinde bir marifet felsefesi dahi vardır. Bu cahil insanlar dahi kendi diliyle bunu beyan ettiler. Allah-u Teala peygamberlerin muhaliflerini mahvediyor ve inananları ilerletiyor. Gerçek şudur ki Ahmedi olur olmaz insanın aklı dini konularda kuvvetlenmiş oluyor ve ulemalardan daha üstün çıkıyor ulemalara. Fakat eğer bunu göz ardı ederseniz o zaman yine de kim Ahmedi vardır ki onun hakkında denilsin ki onun tabakadaki insanlar dünyada mevcut değil. Her Ahmedi kendi aklında en azından kendi tabakanın her Hristiyanı, Hindu, gayr Ahmedi'den daha zeki oluyor dini konularda.
Ahmedilerin ihlasının अहमदियों के इखलास yolu nasıldı ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ilhamını tamamlamak arzusu ve Ahmediye cemaati neticesinde düşmanlığa göğüs germek ve Ahmediyetten dolayı की वजह से ही düşmanlığın sevgiye dönüşmesi vesaire konusunda bir olay vardır. वाकया Hz. Müslim Maud radıyallahu anh beyan ediyor. मौत बयान फरमाते हैं। Ben çocukluğumda मुझे अपने बचपन के ज़माने Gujarat'taki insanların Kadiyan'a geldiklerini hatırlıyorum. O zaman Sialkot ve Gujarat cemaatin merkezleri sayılıyordu. Gurdaspur arkadaydı. Çünkü yol vardır ki Peygamber kendi evinde fazla değer kazanmıyor. Sialkot birinci derecedeydi ve Gujarat ikinci derecede o devirde. Gujarat'ın birçok insanı ben hatırlıyorum, onun şekillerini hatırlıyorum ki birçok insanlar o ihlastan dolayı ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ilhamını tamamlayan olsunlar. Yatika min kulle faccin amik. Bu sebepten dolayı değil ki fakir idiler ama bunu tamamlamak için yayan Kadiyan'a gelirlerdi bu ilhamı tamamlamak için. Yani uzak yerlerden senin yayan insanlar sana gelecekler. Bu demektir ilhamın tercümesi. Onlar arasında zengin insanlar dahi vardı ve Mesih Muhammed Aleyhisselam'a çok yakın idiler. Bir olay vardı Gujarat'taki. Hafız Roşen Ali anlatıyordu. Ve ben de ondan bahsetmiş bulunuyorum. Celsa Salana günlerinde bir cemaat bir taraftan geliyordu ve diğer taraftan geliyordu. Yayan geliyorlardı. Hafız Bey dedi ki ben gördüm. Onlar birbirleriyle bir yandan bir de öbür yandan gelen birbirleriyle birleştiler ve ağlamaya başladılar. Sordum niye ağlıyorsunuz? Dediler ki aramızdan öyle insanlar var ki önce inandılar. Her iki grup arasından önce inanan bir grup vardı ve bundan dolayı öteki grup tarafından kendisine eziyet edildi. Sıkıntıya sokuldular. O kadar sıkıntı verildi ki sonunda o köyü bırakmaya mecbur oldular. Sonra biz bilmiyorduk ki nereye gittiler. Belli bir müddet sonra Allah-u Teala Ahmediye cemaatinin nurunu bize dahi yaydı. Ve biz Ahmedileri köylerimizden çıkardıydık. Muhalefetten dolayı biz kendimiz Ahmedi olduk. Biat edenleri evlerinden çıkardıktan sonra biz şimdi buraya geldik ve Allah-u Teala'nın lütfuyla biz tesadüfen biz köyden çıkardığımız kardeşler diğer taraftan geldiler. Biz onların geldiğini görünce bizim kalbimiz hislendik. Bunlar bizi hidayete çekiyorlardı ve biz onlarla düşmanlık gösteriyorduk. Sonunda biz onları evlerinden çıkmaya mecbur çıkmaya mecbur ettik. Şimdi Allah-u Teala hepimizi birleştirdi. Onun için biz hissi olduk ve ağlamaya başladık. İşte Ahmedilerin bereketidir ki ayrılmış olanları birleştirir. Şeytan ayırır. Fakat Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmedi tekrar onları birleştirir. Ve inşallah Teala bugün dahi bu gibi manzaralar olacak. Mollalar yanlış bir etki amme insanlara verdiler. Hazreti Mesih el ile kuşlar yapardı ve onlara can verirdi. Ve onlar diğer kuşlar gibi uçarlardı. Bu Kur'an-ı Kerim'i anlamamaları neticesinde böyle bir düşünce ortaya çıktı. Bunu anlamı yanlış şudur ki manevi yetenekli insanlara terbiye vererek onları uçurtuyordu ki Allah-u Teala doğru manevi olarak uçmaya başlarlardı onlar. Bu demektir. Fakat her neyse böyle bir düşünceye sahip olan bir molla Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile konuşuyordu. Diyor ki adamın birisi bir molla sordu mollaya. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir mollaya sordu. Siz diyorsunuz ki Hazreti Mesih kuşları yaratırdı. Şimdi biz dünyada gördüğümüz kuşlarda bazıları Allah-u Teala'nın yaratığıdır ve bazı Mesih'in yaratıklarıdır. Onlar arasında bir imtiyaz var mı?
ki anlayalım ki hangisini Allah yaratmıştır ve hangisini Mesih yaratmıştır diye. Molla dedi ki Pencapça olarak şimdi bu zordur. Her ikisi birbirine karışmıştır. Şimdi bu zordur. Allah-u Teala'nın yarattıkları ve Mesih'in yarattıkları artık birbirine karışmışlardır. Şimdi her ikisi arasında ayrım yapmak zordur. Sonra şundan bahsederek Mesih Maud Aleyhisselam hakkında deniliyor ki kendisi Hristiyanlar aleyhinde zor dil kullanmıştır. Şiddetli dil. Fakat bakılırsa asıl gerçek başkadır. Kendisi ilk davranmamıştı hiçbir zaman. Müslüman diyor ki bazen haddinden geçerse o zaman biraz cevap verme gerekiyor. Hristiyanlar daima Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e saldırırlardı. Ve Müslümanlar onların saldırılarına cevap vermezlerdi. Onun için onlar zannederlerdi ki Hristiyanların İslam'ın kurucusu ayıplıdır. Eğer ayıp yoksa İsa'nın zatında ayıp yoktur. Onlar zannederlerdi ki biz küfür ediyoruz ve bunlar küfür etmiyorlar. Onun için anlaşılıyor ki gerçekten onların liderinde yani Resulullah'ta haşa bu kötü şeyler vardı. Müslüman diyor ki ondan sonra günler geçti. Haftadan sonra hafta ve seneden sonra seneler ve yüzlerden sonra yüzler geçti. 700-800 sene devam ettiler Hristiyanlar itiraz etme ve Müslümanlar onları affettiler. Sonunda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala izin verdi. Şem şimdi ortaya çık ve göster ki bir eyüp görüyor musun, görmüyor musun? Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Yesu'ya muhateben Yahudilerin kendisi hakkında söylediği söyleri ileri sürmeye başladı. Yahut Mesihlerin kitaplarında dahi vardır. Daha 2-3-4 kitap yazmıştı Mesih Maud Aleyhisselam. Bütün Hristiyan dünyasında gürültü çıktı. Bu yol iyi değil. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki biz size dediydik sizin yolunuz iyi değil. Fakat siz bizi inanmıyordunuz. Anlamıyordunuz. Şimdi artık size darbe vuruldu. Ondan sonra akıllandınız. Diyor ki bu yol güzel değil diyorsunuz. Bazen sert kelimeler kullandı Mesih Maud Aleyhisselam. Cevaben yapmıştır. İlk olarak böyle kelimeler kullanmamıştır. Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh Pencab'ın büyük bir tabibi, birinci halife dahi kendisine değer verirdi. Onun zikrini yaparken diyor ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a sevgi saygı gösterirdi. Fakat bu sevgiye rağmen iddiasını kabul etmezdi. Bir enteresan bir olayı vardır. Hakim Bey'in zihnine göre Hz. Mesih Maud Aleyhisselam'ın ilanı ve Fatih Mesih İsa Aleyhisselam'ın ölümü konusunda onun temeli başkaydı. Hz. Müslim Maud şöyle başlatmıştır. Hz. Şuayb Aleyhisselam derdi ki diğer insanla malını yağmalamayın ve malınızı haram olarak kullanmayın. Kavmi hayrat içinde kalırdı. Ve derdi ki Şuayb aptallaşmıştır. Ve divaneler gibilercesine söz söylüyor. Bu çağda biz görüyoruz ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam insanlar el-İyazu billah deli dediler. Ve Fatih Mesih meselesini insanların önüne koyduğu zaman insanlar anlayamadılar. 1300 seneden beri bu mesele ümmetin büyükleri ileri sürüyorlar. İsa Aleyhisselatü Vesselam gökte diridir. O peki nasıl ölmüştür şimdi? İnsanlar bu mesele konusunda o kadar inançları vardı. Kesin inançları Hakim Bey'in olayını anlatıyor ki ne kadar inanıyorlardı bunlar İsa Aleyhisselam'ın diri olduğuna. Bu olaydan ispat ediliyor. İsa Aleyhisselam asla ölemez diye inanıyorlardı. Pencab'ın meşhur bir tabibi ki Mevlana Nuruddin radıyallahu anh kendisine değer verirdi ve adı Hakim Allahdin idi. Ve Beyra'da yaşayan birisiydi. Bir defa adamın birisi Mevlevi Fazldin Bervi
Mevlana Nuruddin radıyallahu anh'ın çok derin dostu ve muhlis bir Ahmediydi. Onun yanına gitti ve ona tebliğ yaptı. Sözlerini dinledikten sonra dedi ki Hakim Bey tebliğ yaptı. Hakim Bey dedi ki sen bana ne tebliğ yapıyorsun? Senin bildiğin ne ve sen bana ne anlatacaksın? Mirza Bey konusunda ben nasıl inanca sahip isem onda biri hatta 20'de biri ne sen sahip değilsin. Mevlevi Hakim Bey dedi ki belki kalben Ahmedidir. Çok memnun oldu. Ve dedi ki bunu duyunca ben pek memnun oldum ki siz Mirza Bey'i seviyorsunuz. Ve ben mutlu olacağım ki sizin düşünceleriniz cemaat konusunda biraz dinleyeyim. O dedi ki bugünlerde cahil gençler işin derinliğine inmiyorlar. Boşu boşuna tebliğ yapmaya çıkıyorlar. Şimdi sen geldin bana vefat-ı Mesih meselesini anlatmaya. Halbuki sen ne bilirsin? Mirza Bey niye bu meseleyi ileri sürdü? Dedi ki siz anlatın bana. Dedi ki dinle. Asıl şudur. Mirza Bey Berahine Ahmedi adlı kitap yazdı. 1300 sene sonra başka birisi var mı bir insanoğlu öyle bir kitap yazmış olan Müslümanlar arasında? O kadar bilgiler doldurdu bu kitapta ki hiçbir Müslümanın hiçbir kitabı buna eşit olamaz. İslamiyet için bir kaleydi ki diğer dinlerin saldırısından korudu İslamiyet'i. Fakat Mollalar o kadar cahil çıktılar ki kendisine teşekkür edeceklerine ve kendisini öğrenci olacaklarına ve bundan böyle sizin delillerinizi kullanacağız diyeceklerini kendisine saldırdılar. O kadar İslamiyet'in büyük hizmetini görünce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra 1300 sene sonra başka birisi yapmamıştı. Kendisi elinde kafirlik fatvasını verdiler ve bilgi satmaya başladılar mollalar. Ve zannettiler ki biz çok büyüğüz. Bunun üzerine bir Mirza Bey öfkelendi. Öfkelenmeliydi. Öfkelendi de Hakim Bey diyor. Delil buradan başlatıyor. Diyor ki mollalara dedi ki peki öyle mi? Siz büyük alimsiniz. Öyle mi? Eğer bilginize inanıyorsanız o zaman bakın Hayat-ı Mesih meselesi Kur'an'da şu kadar ispat ediliyor ki bunun aleyhinde Hz. İsa Aleyhisselam'ın ölümünü ispat etmek mümkün değil. Fakat ben Kur'an'dan Hz. İsa Aleyhisselam'ın öldüğünü ispat edeceğim. Eğer gücünüz varsa reddedin bunu. Mollaların ahmaklarını ispat etmek için vefat-ı Mesih meselesini ileri sürdü ve Kur'an'dan delil ileri sürdü. Şimdi mollalar, Hakim Bey diyor ki mollalar ne kadar çaba sarf ederlerse etsinler. Dilleri aşınsın ve kalemleri bozulsun. Bütün Hindistan'ın mollaları birleşerek dahi Mirza Bey'in delillerine cevap veremezler. Mirza Bey onları öyle yakalamıştır ki onlar başlarını kaldıramazlar. Hakim Bey diyor ki şimdi onun bir tek ilacı vardır. Mesele yoktur. Hayat-ı Mesih vardır. Fakat bir tek delil vardır. Bu gürültüyü ortadan kaldırmanın. O da şu ki bütün mollalar bir taife halinde Mirza Bey'in yanına gitsinler ve desinler ki biz kafirlik fetvası verme konusunda terbiyesizlik yaptık, bizi affedin. Ondan sonra görür Mirza Bey Kur'an'dan Hayat-ı Mesih ispat edecek. Ve bu da güzel tuhaf bir teşri yaptı Hakim Bey böylece. Şimdi bakın sevgiye rağmen Hayat-ı Mesih'e o kadar inanırdı. İsa Aleyhisselam'ın berhayat olduğuna ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine giremedi. Fakat yine de seviyordu kendisini. Bu da Allah-u Teala'nın bir lütfudur. Ki zamanın imamını insan gerçekten kabul ediyor. Allah-u Teala'nın ancak lütfu olursa o zaman bu olabilir. Şunu unutmamamız lazım. Daima hatırımızda olmalı. Vefat-ı Mesih meselesi bir inanç meselesi değildir. Tevhid için pek gereklidir. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam gelerek Allah-u Teala'nın birliğini ispat etti. Bu konuda Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki
Hz. Mesih Maud Aleyhisselam Hz. İsa Aleyhisselam'ın ölümünü ispat ederek tevhid-i kamil konusunda bir engel vardı, onu uzaklaştırdı. Sebep şudur ki kendisi buna çok pek önem verirdi bu meseleye. Gece gündüz şundan bahsederdi. Ben hatırlıyorum diyor Müslim Maud, bir defa adamın birisi dedi ki efendim bu meseleyi terk edin. Celale geldi Mesih Maud Aleyhisselam ve dedi ki ben gece o kadar coşku duyuyorum ki ben zannediyorum ki belki deli olacağım. Bu mesele İslamiyet'e çok zarar vermiştir ve biz onu zedelemedikçe rahat nefes alamayacağız. Şimdi bazı insanlar derler ki bu ne meseledir? Fakat bu Allah'ın birliği konusunda bir engel vardır ve onu uzaklaştırmak için Allah-u Teala'nın Mesih Maud Aleyhisselam'ın kalbinde coşku vardı. Ve bu coşku Allah-u Teala'nın lütfunu çek etti. Ve doğruluk için bir temel oluşturdu. Ve aramızdan her birimiz İslamiyet'i seven anlayabiliriz ki bu bir kıvılcımdır. Mesih Maud Aleyhisselam'ın kalbinde olan ateşin bir kıvılcımıdır. Eğer birisi zannediyorsa ki onun kalbinde Allah-u Teala'nın sevgisi vardır ve İslamiyet'i yayma coşkusu vardır, o anlayabilir ki bu bir kıvılcımdır. Mesih Maud Aleyhisselam'ın kalbindeki ateşin bir kıvılcımıdır. Onun için bizim bütün çabalarımız bu konu üzerinde olmalı ve burada sınırlı kalmalı buna. Fakat eğer biz bunu anlayamıyorsak o zaman bizim yaptığımız işler zahirde tevhid olacak fakat aslında bir şirkin bir öncüsü olacak. Allah'a şirk koşmanın. Tevhid dahi olsun ve şirk dahi olsun, bu nasıl olabilir? Bunu izah ederek bir olaydan Müslim Maud radıyallahu anh bahsediyor. Diyor ki Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam zamanında adamın birisi burada tahsil görüyordu. Her gün tartışırdı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alimul gayb idi. Onun başında bir takke vardı. Adamın birisi dedi ki sen zannedebiliyor musun ki Mesih Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan bahsetti. O hiç haya duymadan dedi ki evet mutlaka bunu bildi. Müslim Maud diyor ki sebebi şudur. İnsanlar vahdaniyete kadar gidiyorlar. Ahadiyete gitmiyorlar. Vahdaniyet başkadır, ehadiyet başkadır. Birlik başkadır, tek olmak başkadır. Tek olamaya kadar gidemiyorlar. Oraya gidince insan öğreniyor ki insan dahi bir derecede haliktir, rızık verendir, yaratandır. Fakat Allah-u Teala başkadır, insanlar başkadır. Aralarında bir birlik yoktur ve mümkün değil. Vahid ve ehad, bir ve tek. Lügat bakımından bunu bahsediyorum. Emirül Müminin diyor ki anlamak kolay olsun. Allah-u Teala vahiddir ve ehaddir. Vahdaniyetten murad sıfatlar konusunda birlik. Ve Allah-u Teala'nın sıfatlarına bir insan üzerinde onun kendi zatında da Allah-u Teala'nın sıfatları bulunabilir. Bunun en güzel örnek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatıdır. Fakat sıfatları konusunda kamil yalnız ve yalnız Allah'ın zatıdır. Ve ehadden murad Allah-u Teala'nın tek oluşu ve ehade mukabil diğer hiçbir şeyin düşüncesi de insanın aklına gelmez. Onun için Müslim Maud radıyallahu anh nasıl beyan ettiyse gerçek tevhid o zaman olacak ne zaman ki ahadiyet, birliğin tek oluşunun gerçeğini biz anlarsak. Allah-u Teala bize güç versin ki biz Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın gayelerini tamamlayarak gerçek tevhidin koruyucuları olalım. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inu ve nestağfiruhu
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.